You will go, you will cry, but nothing's gonna be alright. You will stay, you will be down and take a step to go forward. But little house is lost in the prairies, we call it dead cause there's nothing them. This is so sad cause we are so blind, empty of your bodies but full of the spirit. Mais la vie est comme une fleur qui fleurit, qui rit, qui pleure et qui meurt. Une chose si fragile, une boule d'argile qui se transforme et qui se brise. Un souffle dans ton cœur comme une brise qui te fait frémir, un rire d'enfant mêlé de pleurs et d'émotions. Le premier souffle époustouflé, l'inspiration et c'est gagné. Le 3 mai est une date qui nous lie tous les deux. On est tous nés dans cette même famille venue d'Algérie. Des oncles, des tantes, des cousines et des cousins. Entre nous, il y a un lien unique qui nous unit et qui nous illumine. On s'aime, mais c'est un sentiment des plus complexes. On a le même sang, mais on est tellement différents. Avant, on se voyait tout le temps, puis le temps passe comme une prison à roulettes, un enchaînement d'instants présents qui forment le passé et pense au futur, mais qui laisse une trace éternellement. Et maintenant, on ne se voit presque jamais, mais malgré tout cela, on se porte chacun dans notre cœur. Une cousine blonde, une cousine brune, les plus proches de moi parmi les 21 que nous sommes. À cette époque, j'avais ma préférée. Elle était blonde, les cheveux bouclés, son sourire m'enthousiasmait. Chaque année, j'attends cette date du 3 mai pour pouvoir lui souhaiter joyeux anniversaire car cela me rappelle qui je suis et apaise les fantômes du passé. Mes 2 cousines n'étaient pas sœurs et pourtant c'était comme si elles l'étaient. Je tiens à le préciser car quand on parle de la famille, on pense toujours à la proximité que peuvent avoir frères et sœurs, mais jamais à la proximité pouvant exister entre cousins. À l'époque, mes grands-parents nous réunissaient tous les dimanches pour partager un bon repas tous ensemble dans notre maison de campagne. La maison était grande et le jardin majestueux. Il y avait plein d'oiseaux et aussi des tortues perdues. Ici, il y avait un étang qui était là pour qu'on tombe dedans, car il était temps tous, sans exception. Dans la famille, le tennis était une tradition. Le son des balles qui tombent de chaque côté couvert par le chant des oiseaux en perdition ont ravivé des souvenirs oubliés. On était assis là, chacun son tour, pour arbitrer ou alors seulement pour s'évader. On se sentait plus grand et on observait tout. À côté de la maison, il y avait des vignes qui l'entourent, une ferme. On entendait le coq chanter pendant le repas. En fin d'après-midi, on allait tous ensemble voir les animaux. Un trio bienveillant, des souvenirs apaisants. Autour de ce palmier, on courait, on chantait, on s'éclatait comme des fous, puis un peu fatigués, on se reposait sur l'hamac en acier et on restait là, des heures à parler. Ces souvenirs du passé qui me font penser que ma cousine, elle le fut un jour et le sera toujours. Elle me manque.